Koj yog zoo li koj hais ko, koj hnub no koj tsis muab kuv tso. Os, xav tias ntshe tsis muaj hnub es peb poj niam yuav tau txiv yau li no. Ob hnub no mas pom nej cov me txiv neej mas nim tau nim yau tuab ntws. Tus twg los tus nim nrog nej zoo siab, nrog nej zoo siab, nrog koj zoo siab. Koj mas nim yog ib tug txiv neej yawg. Os, me ntxhais, hnub no peb nrog koj zoo siab thiab na. Koj mas tseem tseem yog ib tug poj niam yawg lawm. Ne, kuv yeej hais lawm. Kuv yeej hais tias txiv neej yuav niam yau los tsis muaj cai, poj niam yuav txiv yau tham hluas nraug los tsis muaj cai. Leej twg keej leej twg tawv ces ua tau xwb. Yog tiag yog. Ne, nej nim tso 10 lwm los peb yeej muaj tso ib lwm thiab sav. Yog, tab sis peb poj niam tsis lim hiam li nej os. Peb txawm pom li no los peb tsis zoo siab. Chim chim siab tsuas lam hais xwb. Txawm tus ua yog thiab tsis yog los yog poj niam txiv neej los peb yeej tsis qhuas peb yeej tsis nyiam os. Zoo li nej txiv neej os, es tau kiag niam yau xwb ces nim zoo siab thoob plaws qab zog rau pem hauv zos zoo nyob thoob plaws li ntiaj teb os. Hais tias yus yuav tau poj niam los lawm ces yog phem ces yeej meem ntaus yeej meem ncaws yeej meem tsim li. Ub, yog kawg mas kuv hnov ib tug hais koj tiag, hais tias poj niam mas tsis muaj xiv tsis muaj a naj ib qho li, poj niam mas qi khib nyiab xwb. Yuav tau yog tsis mloog yus hais thiab phem ntau, tsis hwm yus thiab mas kom muab tsuj muab ncaws kiag xwb ntag tsis ntshai ntag. Khav theeb tiag. Kuv xav luag tiag, cov neeg khav theeb ces zoo no tiag. Khav theeb kom teb chaws qhuas ces nws ruam nws qhuas nws tias nws mas yog tus txiv neej yawg muaj peev xwm na. Cov no mas haj yam ntshai poj niam os, cov no mas poj niam hnoos xwb mas khiav nkag kawg os. Cov no mas haj yam nkag poj niam ob ceg ntuj. Hais tsis hais tej qhov kom muaj tseeb yom. No kuv yeej nyoo li thiab. Es niag txiv ruam ces yuav mloog ntag, muab poj niam ncaws ntag. Muab tsuj kiag, muab tsuj kiag tus, muab nrauj kiag, cov nyab zoo ko, cov poj niam zoo ko na, muab nrauj kiag. Peb mam pab nyiaj rau koj na, tsis dhau 10 lab 20 lab xwb lab ib tug, tab sis nrauj tag me, hu cov tuaj qiv nyiaj me, muaj tsis muaj neeg tuaj qiv nyiaj nej. Ho niag me koob niag phij laj nim tes ntsuab xwb los xyov puas neeg kam nrog nej mus ua. Nej mus cuav zos noj mov mas noj pluag ib pluag ob pluag peb lawv tsis hu nej. Lawv twb noj tas los lawv tias lawv tsis tau noj ho. Lawv twb tsis tau noj los lawv tsis tau noj, coom kuam nej mus tsev lawv mam rau mov noj tsis ntseeg tsis mas. Lawv thaj npas kiag na, lawv tus poj niam na, yog lawv ua txhaum lawv twb ntshai na, yus hais pej xeem quav ciab no na, yus tsis ntshai yus tus poj niam lauj. Peb ua neeg nyob yog yus tsis ntshai yus tus poj niam, yus tus poj niam yus tsis ntshai yus tus txiv ces tsis zoo neeg li os, tsis zoo siab yuav li ho yog. Ob, neeg khav theeb nkees khav theeb li ko tiag. Yog li ntawd na, piv txwv tias nej sim mus yuav nej ib tug ntxhais los txog, nej hais tias khiav tsev tsis khiav mus ncaws kiag kuv mus tham hluas nkauj koj tsis caum kuv, koj caum koj mas ncaws kiag nej sim ua no na me, nej mus ncaws me. Cov ko mas ntshe twb tsis hu ib ob lab nej them, ntshe hu ob peb puas lab them tau, cov ko mas haj nkhaus dag xwb dag tiag. Hais ntawm peb poj niam na, peb tsis muaj kev txawj kev ntse pab txhua kas txaus los peb twb paub na.